Dobar dan, gdje živite? Pa trenutno živim iza, ali ja živim gdje gosti. Gdje vam je WC? Ja išam u voda, nemam WC, kenjam u voda. Da li imate kućnu ljubimcu? Pa imam dva kućne ljubimce, to su Perovi, to su Meda. Oba? Oba. Koliko ti imaš godina? Imam 13. A imaš li brata ili sestru? Imam stariji brat. Koliko on ima godina? On ima 12 godina. Aha. A jel ti ideš u školu? Idem. U kojoj školi? Pa dobro, ja ne idem nikak u škola, ja radim na semaforu. A gdje si sve pare od semafora? U ova kutija. Hvala vam na intervju. Nema našta. Doviđenja.